Mir hate virun der Vakanz schonn e puer Mol iwwert de Festival vun der Fondation Bassin Minier beriicht. Ee vun den Highlights war d'Opféierung vun engem Film iwwer Déifferdeng a seng Schmelzaarbechter. Den Uelzechtkanal huet dëse Film gedréit an d'Déifferdenger Harmonie huet an Zesummenaarbecht mam Luciano Pagliarini dëse Film mat Live-Musek begleet. Den Originalfilm da vun 1957, dat ass jo dann vum Jacques-Gérard Cornu a vum Edmond Dune, deen am Kader vum 50. Anniversaire vun der Stad Déifferdeng gedréint ginn ass an an deem d'Déifferdenger Musek eng Roll spillt. Dat ass e ganz léiwe Film, dat ass eng schéi Geschicht, wou déi hir Partiture verluer hunn, wou se geprouft hunn fir eben de Cinquantenaire vun der Stad Déifferdeng. Deen éischte Film, deen huet gewisen, wéi d'Déifferdenger Musek deemools war an natierlech och wéi Déifferdeng deemools war. Fir jonk Leit Ass dat, soen ech mol, eng gewësse geschichtlech Erfahrung? Ok, wat ass dat? Kënne sech och vläicht net direkt eppes drënner virstellen, mee se kënne jo dann hir eeler Kollege froen, wat déi deemools do geschafft hunn. Well jo hei am Kader vum Festival de Sujet war e bëssen och d'Evolutioun vun de Paysages urbains, hu mer da geduet, dat wär eng flott Iddi, wa mer kéinten e klengen neien Deel un dee Film drunhänken, fir den ze weisen, wéi et dann haut ass. An d'Déifferdenger Musek huet sech jo dann och bereet erkläert, fir dann erëm hir Roll dann do ze iwwerhuelen. An den Uelzechtkanal, dee mécht eis dann e klenge Filmchen, wou mer dann Déifferdeng gesinn an och d'Musek, voilà, wéi dat dann sech haut presentéiert. D'Resultat huet mech iwwerzeegt, also et war ganz flott. Ech hunn och elo schonn e puer Echoe gesammelt, wou ech gesot krut, datt et de Leit awer gefall huet an dat mécht mech zefridden. Interessant, ech si vun Déifferdeng, ech sinn hei grouss ginn an de Siwwenzeger an jo, déi Stad huet eng Entwécklung matgemaach an ech hoffen, datt se an deenen nächste Joren eng konstant Entwécklung, datt mer do no vir kënne goen. Et war interessant, dass déi éischt Kéier wou ech sou geschauspillert hunn an am grousse Ganze war et interessant et eng Kéier ze maachen an ze gesinn, dass et zum Beispill sou laang brauch fir 10 Sekonne vun engem Film ze maachen. Mä awer am grousse Ganze war alles gutt. D'Gemeng Déifferdeng an deene leschte Joren, et heescht net méi Ville morte, et ass haut eng Ville en pleine expansion an et ass net stoe bliwwen, well do brauch nëmmen hei ronderëm ze kucken, wat hei aus dem Stadhaus ginn ass, an dann besonnesch ervirzehiewen elo ënnert dem Buergermeeschter Blau an dono den Här Meisch, wat do alles gemaach ass ginn um Plateau funiculaire. Also ech hunn dat ganz flott fonnt, war en witzeg, interessante Film, deen d'Iddien opgegraff huet vun deem ale Film, Déifferdeng weisen, wéi d'Musek haut funktionéiert, de Kontrast tëscht dem Medium Pabeier an dem elektronesche Medium, deen och elo erëm nees eng Kéier jonk Musikanten a manner jonk Musikante gewisen huet an dee vläit dann a 50 Joer erëm, ah deemools deen do, ah kanns dech nach erënneren, esou wéi elo hunn ech mer soe gelooss, Leit hei waren, déi deemools selwer matgespillt hunn oder déi nach ee kennen, dee matgespillt huet. An esou bleift déi Iddi erhalen fir dann an zwou, dräi Generatiounen. Et ass op jiddwer Fall impressionant dee Film ze gesinn, wat fréier hei geschafft ginn ass. Dat ass flott fir Déifferdeng mol erëm ze gesinn, wéi se virun zur al Zäit waren, wat dat een total vergiess huet. Wann een esou kënnt, dann huet een jo net gewosst, wéi dat fréier war. Dat huet mech haut Nowend wierklech impressionéiert. fir dat emol erëm eng Kéier ze gesinn. Mär ware jo eng vun deene Jugend, déi déi ganz Evolutioun vun der Sidérurgie hei matgemaach hunn. Ech hu selwer a menger Stagezäit, hunn ech 6 Méint op der Hadir geschafft, ier ech op den Technikum gaange sinn do, an do hunn ech nach déi al Laminoiren an dat aalt Stolwierk, wat geblosen huet, dat hunn ech nach selwer erlieft an ech hunn déi Leit ëmmer bedauert, déi en do im Schweiße ihres Angesichts geschafft hunn. Mär kënnen eisen Elteren dankbar sinn, eise Virfahren, déi en déi Zäit geschafft hunn, déi en am Dingscht vum Land och nach geschafft hunn, dass et eis haut esou gutt geet. Tout est rentré dans l'ordre. Nous avons retrouvé nos partitions, les enfants leur jeu. La vie reprend son cours, tandis qu'au fond, insensible à nos petits soucis, l'usine tourne et bourdonne inlassablement. Thank you.